Awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ k'o teˇ kaˬ lo k'ai leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh awˬ chawˇ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ pehˬ keu ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ Caˇ laˇ iˉ maˆ k'oˆ ve bon tcuhˉ peuˬ bon yehˬ lonˉ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ hk'aˇ gu laˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh, haꞈ yuˬ laˇ ve ceˇ caˬ awˬ shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh, กรรมการ teˇ g'aˇ le le leh, nawˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˉ lawˉ peuˬ bon uiˍ hk'aw yaw laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to lehˬ, Saˍ laꞈ Rawˉbaˆ Pawˇ meh ve yoˬ. Laꞈ tcuh laꞈ haˉ ngaˬ kanˉ te kuiˬ chi awˬ hk'e, maˇ mvuhˇ miˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo kanˉ g'awˆ paˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇ yaꞈ g'awˬ lo chehˇ leh kanˉ te ve ngaˇ hk'awꞈ hk'e gaˬ la chehˇ peuˬ. Ponˬ laˬ ve 20 hk'awꞈ hk'e htaˇ, 20 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, maˇ mvuhˇ miˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ pawˆ gaˬ la ve lehˬ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ gaˬ la leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a muiˬ daꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve ha lehˬ jaˇ. Nawˬ hui ve bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi leh k'awꞈ gu kawˍ leh awˬ hk'e, a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law leh gu taˍ ve Liꞈ hpu taw teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 4 maˬ 13 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ awˬ hk'e aˬ ma le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la peuˬ ve chaw. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la peuˬ ve chaw. Hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la peuˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi awˬ lawn chi htaꞈ teˇ geh yuˬ tawˆ leh pehˬ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ gu k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la peuˬ ve chaw k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve chaw le. Naˍ baꞈ teˇ maˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve chaw. Ngaˬ a shu le. Ngaˬ meh hk'aˬ hk'e ve chaw le. Ngaˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. Ngaˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la peuˬ ve chaw k'oˆ ve chi, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ ve. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ ve k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ kaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ, ngaˬ kaꞈ chaw yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ceˇ, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw maˇ heˆ. Miˬguiˬ yaˇ tiˉ k'o yoˬ. Chaw yaˇ tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ ve chaw, Roˉmaꞈ 12 maˬ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Jeꞈ htaꞈ yuˬ leh te taˍ ve, maˇ yeˬ ve ngaˬ hui ve awˬ to chi miˬguiˬ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui teˇ k'a suh ceh tiˉ ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ yaˇ hpehꞈ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ k'o sheˉ kaꞈ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la peuˬ ve chaw. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la peuˬ ve chaw maˇ hpehꞈ sheˍ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui lehˬ awˬ g'euˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ k'ai tcuh awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui chi awˬ g'euˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ, hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le na g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, teˇ kaˇ tcuh ceh tiˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo ve miˬguiˬ yaˇ kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ g'euˆ yaˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi, teˇ to tiˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyiˇ maˬ cawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Oˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5 maˬ, ka naˆ 8 te leh 9 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, nawˬ hui lehˬ awˬ g'euˆ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ g'euˆ yaˇ hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ taˇ leuˇ piˇ. Awˬ g'euˆ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve le? Daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ. Awˬ g'euˆ yaˇ k'oˆ ve chi daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, k'oˆ ve yaw ve aꞈ taˍ leh kanˉ te ve aꞈ taˍ leh hk'a peu-eˬ daꞈ ve hk'oˆ huˉ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, awˬ g'euˆ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ g'euˆ yaˇ. Awˬ g'euˆ yaˇ tehꞈ shu nawˬ htaꞈ shawˍ laˇ ve yoˬ law k'o, nawˬ lehˬ daꞈ ve chaw g'a hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ g'euˆ ve awˬ shiˍ k'oˆ ve chi, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ g'euˆ ve awˬ shiˍ chi awˬ ma le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, miˬguiˬ yaˇ kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ g'euˆ yaˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ leuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ lehˬ miˬguiˬ yaˇ kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ g'euˆ yaˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ law k'oˆ ve chi, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu leh awˬ hk'e, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaꞈ teꞈ taˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve k'oˆ ve chi awˬ ma le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ k'o, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha chi awˬ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ geh lo cawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ k'aˇ awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ceˇ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ teˇ k'o haꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ htaꞈ chaꞈ naˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ taˇ leuˇ piˇ. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ teˇ k'o haꞈ jaˇ. Venˇbaˆ htaꞈ teˇ k'o chaꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Hk'a pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve lehˬ, awˬ ceˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi hiˇ yuˬ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ nehˬ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ 1 maˬ 15, 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ nehˬ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo veuꞈ deh leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve nuˇ nehˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ veuꞈ deh leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ k'oˆ ve chi, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ 14 maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Hpaˍriˍsehˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le shiˍ chehˇ-aw. Hpaˍriˍsehˇ hk'aˬ hk'e te bon lawˬ le. Oˇ, ngaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ. Ngaˬ teˇ chi pun teˇ pun hk'a dehꞈ te g'a chehˇ ve, G'uiˬsha nawˬ tcuh ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ te g'a chehˇ-aw. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ leh bon lawˬ ve awˬ lawn, awˬ hkawnˍ shaw paˍ chi awˬ hk'e mvuhˇ chaˇ hk'oˆ lo boˆ taˍ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ k'oˆ leh bon lawˬ ve awˬ lawn, A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ i ve chaw lehˬ, taˍ uiˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ 18 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve. Hpaˍriˍsehˇ lehˬ venˇbaˆ maˇ ponˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ shaw paˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ nehˬ ve awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve awˬ hk'aw lo, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ venˇbaˆ g'a ponˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ jaˇ ve le k'oˆ ve, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ leh awˬ hk'e nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la peuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nyi ma hk'aw keu taˍ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la peuˬ ve chaw awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˬ hk'e cawˬ le? A shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi ve maˇ heˆ leh, shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ law k'o, nawˬ awˬ pon ceh tiˉ nawˬ maˇ dawˇ nyi ceh, shu awˬ pon kaꞈ nawˬ dawˇ nyi puiˉ ve nyi ma cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ le, ngaˬ ngaˬ awˬ pon ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ dawˇ nyi leh awˬ hk'e ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, shu loˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve chaw chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ loˍ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve chi, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ bon lawˬ leh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Shu awˬ pon dawˇ nyi ve k'oˆ ve chi, shu awˬ pon bon lawˬ ve, shu loˍ ve chaw teˇ hpaˍ ga piˇ ve, shu awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi leh awˬ hk'e ngaˬ hui hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve, caˍ piˇ taw piˇ ve, a chi hk'e teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi awˬ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ uiˍ la peuˬ k'oˆ ve chi, nawˬ te ve taˇ heˆ htaꞈ nyi leh shiˍ hpehꞈ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Maꞈhtehˍ liꞈ 25 maˬ awˬ hk'aw lo 31, i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ te piˇ ve k'o, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi awˬ hk'e aˬ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, uiˍ la heh la peuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la peuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'oˆ ve, Luˉkaꞈ liꞈ 10 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn, chi kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ g'a kaˇ jaw chehˇ-aw. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ teˇ g'aˇ chaw hk'awˇ dawˆ teh ve htaꞈ ga piˇ ve, teꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve, oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la peuˬ ve chaw tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Luˉkaꞈ liꞈ 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ paw sha ve chaw teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e le. Chaw oˇ ve hpaˇ teˇ g'aˇ chi awˬ, yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Ngaˬ ti caˇ hk'a caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu hk'a biˇ g'a ve, ngaˬ ve caˬ ciˇ yehˬ chi awˬ, a ciˉ i ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˇ leh te tuˬ le k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ naˉ. Hk'e k'o caˬ ciˇ yehˬ chi hpaˆ baˬ leh awˬ hk'e aꞈ kehˉ uiˍ ve ngaˬ ve caˬ ciˇ yehˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Peuˬ k'o awˬ hk'e ngaˬ ca g'a ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ ve caˬ ciˇ yehˬ hk'aw keu tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Peuˬ k'o caˬ ciˇ yehˬ hk'aw keu peuˬ a laˇ k'o leh ngaˬ ve nyi ma co ha-oˬ k'oˆ ve, gawˬ leh chehˇ leh awˬ hk'e hk'a dehꞈ zuhꞈ caˆ loˬ. Oˇ hk'e k'oˆ ve naˉ. Chi hk'e ve a shaꞈ teꞈ ve chaw a k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, hk'e chaw luˬ paˍ k'oˆ ve, paw sha ve chaw luˬ paˍ k'oˆ ve. Nyi ma teˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, co ha hpawˇ lo haˍ g'awˇ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve meh. Co ha hpawˇ haˍ g'awˇ ve chaw ceˇ. A pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ngaˬ hui paw sha ve chaw hpehꞈ ve hk'a shuˍ, co ha hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui paw sha ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve meh. Chi ve chaw hk'aˬ hk'e le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ, oˇ hk'e ve chaw chi awˬ chaw luˬ paˍ maˇ heˆ-oˬ. chaw luˬ paˍ maˇ heˆ-oˬ. Oˇ hk'e ve chaw chi awˬ, co ha haˍ g'awˇ ve chaw maˇ heˆ-oˬ. Co ha kaꞈ paw sha ve chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve chaw hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi, Luˉkaꞈ liꞈ 12 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a hpehꞈ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e, 4 leh 5 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, a shu yawˇ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi. Shu awˬ pon caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve chi a, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve yoˬ law k'o, nawˬ ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ naˉ na g'a k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ yaꞈ la kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ. Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ yaꞈ la leh awˬ hk'e ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon teꞈ chiˉ maˇ dawˇ nyi kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yawˇ awˬ pon teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ. A maˇ hpehꞈ le. Yeˍsuˆ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ-a leh, jawˇmawˇ hk'e te leh uˉ peunˍ chehˇ kaꞈ, teꞈ chiˉ paˍ haˉ maˇ cawˬ yawˇ awˬ pon. A ma pa taw le, miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve le. Chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh ve k'oˆ ve chi, yawˇ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon yaꞈ la leh peuˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve ngaˬ hui awˬ pon peuˇ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Oˇ ve aꞈ kehˉ haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, a shu yawˇ awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ caˉ daꞈ ve htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve htaꞈ te leh awˬ hk'e, shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi leh awˬ hk'e, hteˇ g'a k'oˆ k'o awˬ hk'e, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon pehˬ piˇ, ga piˇ, tanˇ piˇ, shu awˬ pon bon lawˬ piˇ, chi hk'e ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai ve yoˬ law k'o, nawˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la chehˇ peuˬ ve chaw hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi hk'awˇ teˇ hk'awˇ awˬ g'aˇ yuˬ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, a ma g'a mawˬ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la peuˬ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh yonˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh yonˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon hkanˍ suh ve, Yeˍsuˆ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo huˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha a shu le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu le? G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma te ve le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma kanˉ te ve le? Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha aˬ ma kanˉ te ve le? Chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh oˇ ve htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha a shu le? G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ tuˬ ve, ngaˬ hui teˇ shiˉ le le bon yehˬ hk'aw laˬ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. G'uiˬsha a shu le k'oˆ tuˬ maˇ loˍ, ngaˬ hui shiˍ peuˬ. Yeˍsuˆ a shu le, ngaˬ hui shiˍ-a. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha a shu le, ngaˬ hui shiˍ-a. Shiˍ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ tcuhˆ hk'a dehꞈ yeˬ leh naˉ ve awˬ hk'aw lo, yonˍ tcuhˆ naˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ maˇ jaw k'ai ve chaw, bon hkawˇ na leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve chaw, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi leh tanˇ piˇ luˬ piˇ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ ca leh yawˇ paˇ lo jiˆ k'ai chehˇ ve chaw, chi teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh, yawˇ ve yonˍ hk'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yeˬ tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh gu k'awꞈ chehˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Ngaˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ gu k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. A ma pa taw chi hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Heˍbrehˇ liꞈ 11 maˬ ehˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le. Awˬ lawn k'o, yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Suh peuˬ k'o hk'aˬ k'ai tuˬ ve le. Hk'aˬ hk'aˬ lo gaˬ tuˬ dawˇ law leh yonˍ chehˇ ve le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ taˍ ve le. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yonˍ keu taˍ leh, oˇ ve htaꞈ tcuhˇ tcuhˇ miˇ miˇ g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chi yonˍ hk'aˇ yonˍ tcuhˆ htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ jaw k'ai ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi, nawˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la chehˇ peuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo co co g'a chehˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ awˬ to ngaˬ awˬ to jeꞈ htaꞈ yuˬ leh te taˍ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ yanˇ gaˬ k'o jeꞈ hk'aw lo g'a k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ hehꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Kehˬ, ngaˬ hui ve awˬ to chi jeꞈ hk'aw lo k'oꞈ e peuˬ k'o, ngaˬ hui awˬ to lo hk'aw lo cawˬ ve teꞈ ve co ha chi hk'aˬ hk'aˬ lo k'ai tuˬ ve le. Nyiˇ caˆ ceh tiˉ cawˬ ve, nyiˇ caˆ ceh tiˉ cawˬ ve. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shinˉ caˇ tuˬ ve k'ai tuˬ ve laˇ. Maˇ heˆ leh, moˍ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ k'ai tuˬ ve laˇ k'oˆ ve chi, nawˬ yonˍ ve awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi, shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve k'oˆ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ chehˇ-oˬ. Moˍ naˆ hoꞈ hk'a dehꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ chehˇ-oˬ. A cawˬ hehˉ maˇ cawˬ hehˉ k'oˆ ve htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ ve yonˍ ve nyi ma a ciˉ kaꞈ teˇ shiˍ kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw teˇ pawˆ teˇ chiˇ teh laˇ tuˬ ve teˇ k'o maˇ heˆ awˬ. Nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ tcuh laˇ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'aˬ hk'aˬ lo k'ai gaˇ ve le k'oˆ ve, iˉ shiˍ chi ve teˇ shiˍ taˇ caˇ mehˍ k'oˆ leh, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ a ve mehˍ. Taˇ caˇ k'oˆ ve, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw yawˇ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ G'uiˬsha. Leuˆ yuˬ tuˬ a hkaw aˬ hk'a dehꞈ piˇ a ve ve, caˇ cawˇ maˇ caˇ cawˇ ve chaw nawˬ aꞈ cawˬ k'oˆ ve, taˇ caˇ, caˇ k'o si la k'oˆ piˇ-oˬ ve teˇ pawˆ tiˉ, nawˬ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ hk'aˬ hk'e ve aꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve le k'oˆ ve chi, yawˇ leuˆ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh g'a ve awˬ bon chi awˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh ve awˬ bon htaꞈ g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ dawˇ peu a nyi nyi awˬ g'uˇ suhˍ pon leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw aˬ ngaˬ hui geh hk'a biˇ cawˬ. Nawˬ leuˆ yuˬ chehˇ ve, ngaˬ leuˆ yuˬ chehˇ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nehˬ maˇ k'ai tuˬ nawˬ leuˆ yuˬ ve k'o lehˬ gaˬ e ve yoˬ. Moˍ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ k'ai tuˬ nawˬ leuˆ yuˬ k'o, yaꞈ k'aw oˇ ve teˇ caˇ htaꞈ nawˬ k'ai ve yoˬ law k'o, oˇ kaˬ lo gaˬ e tehˬ tehˬ ve yoˬ. Paw sha ve sha hteˇ lonˉ leh Laˍzaˍruˆ nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui laiˉ pawˆ g'a kaˇ jaw tuˬ yoˬ. Sha hteˇ lonˉ chi awˬ moˍ naˆ hoꞈ hk'aw gaˬ e ve htaꞈ pa taw, Aˍbraˍhanˍ mawˬ ve, Aˍbraˍhanˍ-oˬ, iˉ kaˆ ciˇ tuˬ aꞈ k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ vuiˇ jaˇ, nawˬ ngaˬ nyi chehˇ kuiˬ maˇ hpehꞈ vuiˇ jaˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o ngaˬ teˇ hkui k'oꞈ e shaˍ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui k'awꞈ yaꞈ e shaˍ ceˇ. Ngaˬ viˉ ngaˬ nyi kaꞈ ngaˬ hk'e le a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ, ngaˬ a ciˉ k'awꞈ ca maˍ e shaˍ k'oˆ ve. Taˇ te tehˬ tehˬ te mehˍ, ngaˬ hk'e le taˇ te tehˬ tehˬ te, ngaˬ hk'e te k'oˆ leh puiˉ gaˬ tehˬ tehˬ ve law. Moˍ naˆ hoꞈ hk'aw g'a chehˇ tuˬ tehˬ tehˬ ve law. Oˇ ve ca k'oˆ maˍ piˇ shaˍ k'oˆ ve mehˍ yawˇ. Maˇ hpehꞈ, maˍ paˍ hk'a biˇ cawˬ. Nawˬ k'oꞈ e maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Sha hteˇ lonˉ chi yawˇ leuˆ yuˬ ve yaꞈ k'aw, Laˍzaˍruˆ leuˆ yuˬ ve yaꞈ k'aw, aˬ htoꞈ ma le, yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ hk'aw laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha geh awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ caˇ shehˍ ma g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. A pa taw leh haꞈ ve mvuhˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ leh yonˍ ve chaw k'oˆ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ceh maˇ heˆ k'oˆ ve chi, Ngaˬ hui awˬ laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ hk'a dehꞈ gu heh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui ve tanˇ ve luˬ ve a htaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve chi htaꞈ gu kawˍ chehˇ ve kanˉ hk'aˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi, chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ceh ngaˬ hui caˉ daꞈ leh te chehˇ ve maˇ heˆ lawˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui co caˇ leh kanˉ te chehˇ ve k'oˆ chi, ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu leh awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ biˇ ve awˬ hk'oˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh shiˍ k'ai laˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yonˍ ve chi htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ ve nyi ma maˇ cawˬ leh, Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ aˬ htoꞈ ma pa taw yonˍ ve awˬ pa hpehꞈ ve le? Yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ a leh hpehꞈ ve laˇ? Maˇ heˆ mehˍ. Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve chi yonˍ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ chawˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ peuˇ hk'a dehꞈ teˇ mehˆ maˇ ce ce te leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ k'ai k'oˆ ve, hk'aˬ k'aˬ lo g'a k'ai tuˬ maˇ shiˍ, yaꞈ hk'aˇ k'ai ve yoˬ. Na yuˬ leh te k'oˆ ve chi Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, yonˍ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ geh cawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ. Piˇ ve yoˬ. Hk'a sha sha piˇ ve hehˉ dawˇ laˇ. Nawˬ geh cawˬ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ ngaˬ pehꞈ ne, Aˍbraˍhanˍ-oˬ, ngaˬ htaꞈ tuˉ taˇ laˇ. K'oˆ ve teˇ k'o sha jaˇ, nga jaˇ. Hpu baꞈ teˇ shehˉ pehꞈ k'oˆ teˇ k'o sha shawˍ. Nawˬ geh cawˬ ve loꞈ baꞈ loꞈ daꞈ jaˇ ve kaˇ awˬ suhˉ naˉ le, loꞈ awˬ suhˉ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ k'o, sha shawˍ chi kaꞈ. Nawˬ ve yehˬ daꞈ jaˇ law ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ k'o kaꞈ hpehꞈ a shawˍ chi kaꞈ daꞈ teˇ g'aˇ shawˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ geh cawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ ngaˬ htaꞈ tuˉ taˇ k'oˆ ve chi, hk'aˬ ma haˍ, hk'aˬ ma haˍ tuˬ dawˇ le nawˬ. Hehꞈ k'oˆ leh chiˇ piˇ tuˬ ve chi hk'aˬ nyiˇ a cawˬ leh na yaꞈ nyi. Pehꞈ k'oˆ ve chi hk'e te awˬ teꞈ teꞈ pehꞈ k'oˆ maˇ heˆ law. Tuˉ taˇ k'oˆ ve law tiˇ pehˍ leh, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ eˬ k'oˆ ve, nyiˇ nyi k'ai ve yaꞈ k'aw hk'oˆ hk'a dehꞈ k'ai leh, nawˉ hk'aw hk'oˆ taˆ e leh tiˇ pehˍ tuˬ hk'aˇ ca. Yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ nyiˇ g'aˇ hk'u k'ai ve, hk'aw hk'oˆ maˇ taˆ e sheˍ hawˉ gaˬ leh awˬ ceˬ paˍ nyiˇ g'aˇ tehˉ ve naˉ. Yawˇ yaˇ paˍ yaˇ shiˍ leh nawˉ hk'aw hk'oˆ taˆ e ve, yaˇ paˍ yaˇ hk'e k'oˆ le, A pa, nawˬ ve awˬ hk'aw hk'oˆ k'ai leh tuˉ taˇ k'oˆ ve chi, miˇ jawꞈ teˇ k'o cawˬ k'oˆ ma, aˉ htawˇ kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ tuˉ taˇ tuˬ ve yawˬ ehˉ a mawˬ k'oˆ ma, a pa-oˬ k'oˆ ve, yawˇ k'a yawˇ e ne, tuˉ taˇ tuˬ k'ai ve k'oˆ ve chi yawˬ ehˉ maˇ heˆ k'o, to nuˇ to shaˆ teˇ hkeh hkeh g'a yuˬ k'ai cawˇ law. Yaˇ paˍ maˇ shiˍ, awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ hto piˇ. Yaˇ paˍ teˇ hkuiˇ teˇ hkuiˇ na ve, A pa-oˬ, tuˉ taˇ tuˬ yawˬ ehˉ maˇ mawˬ k'oˆ ma, maˇ cawˬ k'oˆ ma, hk'ai te k'o, nawˉ hk'aw hk'oˆ gaˬ leh peuˬ haˉ pui g'awˆ teh ve, suhˆ hk'a dehꞈ g'awˆ teh ve, tuˉ taˇ tuˬ awˬ hk'aˇ g'awˬ gu ve, yaˇ paˍ teˇ hkuiˇ teˇ hkuiˇ na ve, A pa, nawˬ ve yawˬ ehˉ maˇ cawˬ cawˬ te leh awˬ hk'e, tuˉ taˇ tuˬ k'oˆ ve hk'ai te hpehꞈ-oˬ ne teˇ k'awꞈ na ve, yaˇ paˍ tawˇ teˇ peuˬ na laˇ k'o, awˬ pa k'o nyi ma uˉ geh ve k'o, aˉ hteꞈ juˇ keu laˇ ve hk'e uˬ ciˉ ciˉ k'ai ve, awˬ pa maˇ mawˬ, oˇ pawˆ hpfuhˆ leh awˬ hk'e mehˆ g'uiˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ sheˆ baˬ chehˇ na maˇ shiˍ-oˬ. Maˇ k'oˆ haˆ ve, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ yoˬ, yawˬ ehˉ awˬ ta nawˬ htaꞈ tiˇ pehˍ leh g'a tuˉ taˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi maˇ k'oˆ piˇ yaˇ paˍ. Teˇ hkuiˇ teˇ hkuiˇ na ve yawˇ maˇ shiˍ leh, yaˇ nehˬ hpehꞈ htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ lo le hk'oˆ a pa nawˬ ve tuˉ taˇ tuˬ k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ leh tuˉ taˇ tuˬ hk'a dehꞈ te leh caˇ hkeh hpeh leh awˬ hk'e yaˇ paˍ tuˉ taˇ kuiˬ hk'oˆ chiˇ te leh, aˉ htaw lehˉ g'awˬ leh juˆ pehˍ a te htaˇ le, taˇ te k'oˆ ve awˬ lawn kaˬ lo mawˬ. Nawˉ kaˬ lo gaˬ htaˇ hk'aˬ ve aˉ htaw g'awˬ tawˆ leh juˆ a te ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, awˬ pa teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ chehˇ leh dawˇ peuˬ a nyi ve, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'a k'aweh ve yaˇ, aˉ hkeh kaꞈ hk'a dehꞈ hpeh leh chaw kaˬ lo teh ve, maˇ heˆ maˇ gaˬ tuˬ ve le. Maˇ g'a pawˆ hpaweh tuˬ ve hkui sheh laꞈ sheh a k'oˆ ve, aˉ hkeh hpeh k'oˆ ve chaw awˬ pa teˇ g'aˇ maˇ te na ve kanˉ hpehꞈ ve. Chaw tehˬ tehˬ k'o naˉ nyi le, chaw tehˬ chaw na ve yaˇ paˍ tehˬ tehˬ k'o, aˉ hkeh hk'a dehꞈ hpeh hkui sheh hpeh peuˬ peuˬ a laˇ k'o peuˬ, tuˉ taˇ kuiˬ hk'oˆ chiˇ teh leh awˬ hk'e peuˬ a nyi leh oˇ hk'e ceh tiˉ nyi guiˇ maˇ heˆ. Chaw hk'aˬ lo yuˬ ve aˉ htaw leh yuˬ leh juˇ a k'oˆ ve chi, nawˬ aꞈ k'aꞈ shawˍ ngaˬ aꞈ k'aꞈ shawˍ tiˉ k'oˆ lehˬ, hk'aˬ hk'e ceh ceh nyi ma hk'aw hpehꞈ a chehˇ tuˬ leh na k'o, aˉ htaw yuˬ leh juˇ a te htaˇ teˇ hkui taˇ te k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ leh, Aˍbraˍhanˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ hk'aˬ ma yonˍ ve ngaˬ shiˍ. Nawˬ ehˉ aꞈ taˇ tiˇ pehˍ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve, nawˬ ngaˬ htaꞈ hk'aˬ ma yonˍ ve, ngaˬ caˇ nyi ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Tuˉ taˇ tuˬ yawˬ ehˉ oˇ hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi nyi k'oˆ ve mawˬ ve, tuˉ taˇ k'ai ve. Oˇ ve teˇ nyi aꞈ taˍ leh, Aˍbraˍhanˍ lehˬ yonˍ ve awˬ pa hpehꞈ la ve. Oˇ ve teˇ nyi aꞈ taˍ leh Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ chawˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ. Hk'e pa taw leh haꞈ ve awˬ liˇ paˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh yonˍ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi, hk'a sha sha tiˉ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a sha sha maˇ hpehꞈ. Awˬ hpfuhˇ g'a piˇ tuˬ cawˬ maˇ ve. Awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve oˇ ve aˬ ma le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi te k'oˆ k'o chi ve g'a te tuˬ, oˇ ve te k'oˆ k'o oˇ ve ceh g'a te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ma. Oˇ ve lehˬ yonˍ ve awˬ tcuhˆ lonˉ, yonˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chi. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te kuiˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ biˇ cawˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hk'aw kanˉ te tuˬ hk'a biˇ cawˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui tanˇ piˇ luˬ piˇ tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ. Loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ga piˇ tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ na yuˬ leh te cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve yonˍ ve awˬ tcuhˆ htaꞈ ngaˬ hui maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ yonˍ ve teˇ htaiˍ k'awꞈ mvuh leh awˬ hk'e awˬ g'uˇ suhˍ beuˆ k'ai veuˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ leh meuˇ ve Liꞈ hpu taw teˇ taw, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 18. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, mehˆ hpfuhˇ maˇ beh leh, mehˆ g'euˆ hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ ba piˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ shaˍ te shaˍ maˇ la leh, yawˇ hk'e hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ shaˍ te shaˍ maˇ la ve ceˇ ve, Awˬ ha hpu hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ shaˍ te shaˍ maˇ la leh, awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ, yawˇ hk'e hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. A shu hk'e hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ k'oˆ ve le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˉ hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, chi ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la peuˬ ve chaw ceh tiˉ maˇ heˆ leh, teˇ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e hpehꞈ la ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ veuꞈ deh leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ chehˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ peuˬ tehꞈ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'a peˬ g'a pa piˇ ve, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la g'a daꞈ la piˇ ve, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ leh, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw hk'aw lo ma ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, chaw yaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ veuꞈ deh leh, a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'oˆ huˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ tehˆ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ taˇ leuˇ piˇ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chi awˬ e ve g'uˇ peˬ awˬ hk'aw lo paw tawˆ la ve teˇ nyi taˍ leh ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, co ha hpawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi kaꞈ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la leh, co ha hpawˇ ve paw sha ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la ve chaw hpehꞈ la piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.